tato nei ula Telefa fitauli sa fa fenai Au tato malanga mai Maiortino Malefapa vai Semanu a tato fanai Ona pa imai Ele mafai ono fa amatala Lea no fora tua Mana tu ilana tau singa Io tato nei ula Io tato nei ula Io tato nei ula Talofa sambole atinu bele. Malo lava le falau manuia. Malo le soifo manuia si o tato tunu. Fea lava se tafale nei ke lopio lo fapiona e maua mai ai le whaopoponga i le nei a fiafi. TAUAFIAFI ma le LOABAY. Whaatalofa atu ma le anganga whaaloalo. Ia, le nei wa tato tu vai mai i le asolona se fono ma le lima le nei. O le masina lona valu o le nei tausanga. Lua afe, lua se fono ma le lua. Ia, ai le manatsu o lo whapiona maua lunga le anga le lei. O lo tātou matai sili ese i le langi. I so o tau so i fua, maso mātou nei ola. Lea wa tātou au lia mai ai ma tātou si ia e le vi inga o le whaafatai. I lea tua o le tātou e ta sili ese. Wana le se anua o ia. Se manu tātou te le au lia mai, le nei afiafi. Ia, ua whapeona tātou to e whasanga i ei foi. Ia wā lava la tātou whaasoa. O aso ngā fua ma aso lulu, whapea nā fo i maso wharaile, e ala i le tautua, TAUAFIAFI ma le LOABAY. Le nei la afiafi, manatu, ona o tūlanga fo i e pei, ona iai i whisota ina fo i whaona pōne. Ia wai, e mo i lava o loo le lei lava i a le alu, a le tātou whisota inga whaona pōne, po le interneti fo i o loo iai. It's tono si o tātou atunu. Ia ai lava kai mea kauwhiko i ai. Ia lea lai ele manatu. Taluai ona e lua o malo whaalolo ngia lava. Lea sa wala au lia. Ina ia whapeona mātou maa futa whatasi mai la ua. I le nei afiafi. A wale whaopoponga le nei. O le TAUAFIAFI ma le LOABAY. Ia ai ele manatu. O le tātou whaimea whaasolo. Ia, ina nei te i whiwato e whito i mai, ia le wasota inga. Ia, ai mea nuo lea mana, ia le maua o sia masele le nei taimi. Lea la, i le awa mai whaaloalo, o te whaawhiloa i atuai, i le tua wha, ia po le awhionga foi, ia wha awa, o ia, le sulu i malo, amatanga pēna ia. Ia, o le awhionga, i le ali i whaipule filifilia mai le tūmalo i tūpā, da alipata i tūpā i hunga. Whaateitea le lava whaawa mo le talia mai e se wala awa ta foi. Ina e whaapeona tātou whaasoa malawa whionga
I le nei afiafi e ala i le polokalame tauafiafi ma le LOABAY. Talofa malo lava le soifua manuia. Ia, malohana. Ia, ole ke vai akua ngā fui kau pafa mai lunga o le ka internet. Karusia o mangingo aku lau whaafonga. O kili aku ana whaamone. Le matua I kilia le ia matou I New Ia Zealand. whaafitai. Ia po au ki ani nei foi. Lau fisota I mai le nei taimi. Malanganga whaaloalo I lau fionga I le whaipule. Ia, Whaateitia le lava ia, mo te lo loa I taimi le taua. O whaapeona whaava mo mai. Avanoa e whaawhenua e tua I le a foi. I le tātou prokalame. Ia, I le tūlanga whaafonga anga le malu si o tātou atunu. Tātou fo I o whapenana e mpapa aoi. Niusila atoa, ia meise o kilani. Ia meise fo I o so se tūri manu o le. Nei lalo langi o whaafonga mai ai le malu si o tātou atunu. So se Samoa I o whaafonga mai, ia whaawheloa I atu. Ia ai ana ona pu le taimi mo le si mea ia o le tūlanga fo ile le ole. Whaale tonu lavo o fisota inga. Ine I te ua motu sia fo I ia ona ole vai mele o te iei vai lele. Ia peise shadow spot fo ile le whaale tonu a ia tūlanga ole transmission ia ole internet fo ile le nei. Ia tamu whai a ina se spot fo ile le ia. Maua signal ia tamu whai atuai se wha mtalanga. Ia esa uno ia oe tu maita ie. Whaateitia lava bei whana momoli le whaamalo ma le whaafitai si o tātou tunu. E tu sai le nei afiafi ma le tātou wheloa inga. Ia, e whaapea lava ona tātou sula le anga le lei, o lo tātou matai si ese I le langi. A wā ana le si anoa o ia. Ia manu tātou te le maua le nei fisota inga. Ia, ai pea nei sau noa. Tantono le taimi e tāua. Ia, e mai se ai fo e tā te whaifuafua lava. I le alu, ia, matoe mō atu foi. Sau matoe mō atu foi. O le tāpso ta inga le nei afiafi. Lea, I le ava ma le whaalola lava. Lau fionga whaawa. Le tofi filifilia mai le tu malo. Ale I bata I tupa I luma. Iai le manatsu. O le aso se fulu ma le fitu o se tia ma luafe luas fulmantasi. Lea na whaatautoina aloa ia ai, laua fionga, o se tasi o whaipule. O le Palemene po le paeaiga lona sefulu le fitu o Samoa. Be ona iai I le tausanga o mawai atu. Ia, o le fasilimuamua la le nā, o a mai lau malanga. Ia, po tūlanga fo I loo, o a iai ia tawalumanga, ia mai se fo I o tiute faa mata whaioi I tonu o le Palemene o si tātou mālotu to tasi o Samoa. Le ava ma le whaalo lava. Ia whaafitai ana mo le whaafisili. Ia o te loa o le io se avanua fu le tāua e whaapai atu pēa I le ia o malu si o tātou atunu I ona tūlanga whaalupe. Ia mai maua te tele se ia pa ia lawas se tasi fo I o alom whanau la Haiti. Ia, me se fo I ia au na tofi le atua. Tofu lo whapea ona talom tapua ia whai o si o tātou atunu. Me se fo I o anga whainga malo. Ia wase manuia lau tele o si o tātou atunu. Ia me se fo ia maua le anganga o le ngālu e whaatasi. I se whealwhaninga. Ia mare tūlanga I se file mu. I tono si o tātou atunu Samoa. Ai tūlanga le whaafisili ana I le tūlanga fo I o ngaluenga I tono Palemene. Ia, o lea ua tuitia atoa le tausanga talu ona ngalue ai ona o le telo le taimi. Ia, sa ai tua lava ai le whai le whaatautonga. Ia, I o se tema. Ia o le tausanga nei la lea le tausanga le ntea. Ia alo ia I loa le tausanga atoa. Ia se tema la sufitu. Ia talu ona whaatauto, ia maavea fo I o whaipule aloa ia o le mato I tūmalo I ale I pata I tūpa I lunga. Ia ai o le tūlanga ia le whaatinonga ngaluenga. Ia mai se fo I o taulumanga I tonu o fono al Palemene, ia mai se fo tiute whaakomiti o Palemene.
ia pe o le tele na o le taimi le alu le taimi nei ia ona o komiti ia o te auai ia pe o komiti ia lea lauli liuina nisi o tulafonofou ia o lea ua faatula'i mai le faiga malo le iai nei ia ua uma fo'i lana iai le faitauga muamua ia ma le faitaualua le laua agai mai komiti ia e lauliliu ma tulaga ufa pena ia me se fo'i o le toe sailili ia ma toe avatu fo'i nisi o finagalo le mamalu le atunuu me se fo'i matagaluega ia ma so se tasi a fo'i le iai sona afiaga ia po le interest i totonu o nei tulafono ia o loo apea ona i lunga le laulau afono o le palemene ia fatasi ai magaluega o le tulaga i taumafaiga o komiti ai tumālo ia leu fagasolo ia le pokalame fo'i le lo le miliona ia ua tele ai le taimi ia agai ai tuā pe a maua le avanoa mai fonotaga komiti fa'apalemene ia e faatino ma fa'agasolo ia lea fuafuaga o poloketi ia o ai tumālo ia pe o le tele le o le vaega ana i tusaini ma le fa'afesili ia i taimi ia vasa'i ai fonotaga le palemene ua le toe fai le fonotaga i le masina nei o lo po le vai aso fou ia ua fai le fonotaga mo le masina o aukuso e malaga fa'aloalo fa'afetai Malo whaftai a whaawatu sai le tūlanga o loo whaapeona e whaasoa mai ai I le nei afiafi. Stasi nau tūlanga tā ua lava iai le tautonunga o loo tuli matai pēsi o tātou tunu. Ia mai se koe o nai a tātou hoa mapaanga le kolokalame nei. O mawhai o na whaasoa I lau whiunga le tūlanga le wa o loo watele lava I a tala o loo whiawea I mai. Ai mai se ai fo le tūlanga o loo tālia ai pia niso I tū malo. Ia lato portions po o lato vai ngā tupe foi. E pei o na whaeilo atu I le whainga malolo o iai nei. Ia, ina ia whapeona whaamatu o atu. A wale atina ina o I tū malo te tas. Wa mawale po luasa la wafe. Ma le whaalolo lama la ia ana vai ane le fonga o le pokalame ia o le ua maua mātou o le afo ua umana iai a tangata whaingaluenga e tolu. Ia ma o le afo ila ua iai o visa o lo tau a matamata ai. Ia e whaatalitali e le tūlanga lea o lea e tā pena le me te ofisa ia le komiti whaitu malo a le pata I tūpa I lunga. Ia malo o tamawhai whaonga iai se ele o le malo. Ia o lo iai I tuai ia le pata. Ia ina I vailoa malalumandu. Ia le vaenga langa o le whangaso nei. O lea ua talia e le komiti whaatonu o le land board. A le malo le taurasanga. Ia ma o le aso tae o le fuafua taunu o tuai ia fuafangua. E sa ili fo le ma whaasino ia pine po o tūlanga fo i o le fanua. Ia la nga iai le matou komiti e whai le matou ofisa. Ia umaloa ia. Ngā solola ia le whaamama ia matulanga pena ia talu lelei ia malo lelei ma ta pena mawhaelo ma le ofisa. Ia on se elole ia i o le komiti ia me se fuara whaingaluenga. Ia teiminei o se nofuanga le tūmau le whanga solo i teiminei. Ia ai ta pena se maea ia tūlanga le ia ona o le whanga solo lava le taimi lo alu taimi. Ia le utau nu mai al se le ia o mafuelanga whatotonga. Ia o le aua mai ia vai ngā tupe whai le wha tōtonganga o tonu le ofisa I mea o kesi, o computer, ia o printers mea o mawa pena. Ia pe o se whamtalanga tu le tūlanga o ieisi o utu malo ma le mako komiti. Ia I ale I pata I tupa I lunga. O le afo ila ua ngā solo na I mātou fono. Ia ua tā pena fo I nisi o whaavaa. Ia o poloketi. Ia mantua fo I o lua se lau lea ringi polokeki o au mai ia. O le ruse la uleanga o whaavaya I o komiki whai alongi o komiki ma le ofisa ma ulanga o whapenga ma le whaingaluenga. Ia paulu ngā are lai whakarikari milionga le ua pasi al kala o kupe o kauta whakupe le wanga ingei. Ngā makar masinga lenke ai gai ulai. Ia ngā la lai ka penga I fo ia ngai polo keki. Ia ngā fo la ia I kongu ka ngaluenga o lo ngā whama.
ma le polo kiki ia i le kulanga fo ile le fa ia inga ia o le milionga le e lo ia pe ia o le ma o ke kau make aku ile mela e ka penga mai ia e fa nga ia le ia se ilo vai foi ke mi o ngalu ko ngol malu e ka penga o meu polo kiki fa pe le ala e ka ngoi masima ko komiki ia masi fora fa ngaru ia e ko ai nga angle vo le ka penga ia ku mai loa ia ka iala ia po policies and procedures ole por faingo me ia wa kan foi ro ave conses polo que maka sa idia ku pe kadia ia si fanga solo ia le wala nga idu mo le kumalo ia pe ole tadia tu le hana ile fa fsidi le aftai Alo whaftai whaava le o manino la le tu o le tulanga manaia i la mātou whaalongo ma le maitau atu. O le nā ua maua se vaenga. O le vaenga atu bebei o na o loo tālia e le toa tele o i tu malo i tono si o tātou atu i Samoa. Le ata whaatatia ese la le tulanga lea i ngā luenga o loo whaapeona patino lawa i tono i tu malo. Lea na pai lau sa noanga stasio vaenga. Lea o lo o fia maua mai i foi se whaasoa mai lau fionga. I le tulanga lea tau ele po o fanua i tono o si tātou atunu. Ma lia lava i whaasoa i le taimi watuana i atua o whaatapena ma le i o ofo i le taimi ua pale atua i lau fionga i le Palemene. Mai tau atu a mai se foi o tulanga pe ona iai ia whaasoa i taimi o tuna i atu. Lau fionga stasi o le sa avea ma ofisa sili o le Matagaluega o Puna'oa ai mai se foi o Siosiomaga Fa'alenatura. Ia o lo o stasi o Matagaluega bito i sili o na tele ia o na tofi matiu te tau ave. O loo whaatinoina, ia awa lava ia tūlanga i upu whai o le malo Samoa. O mawhaina e whaasoa iai i tūlanga tau i le managina o FANUA, i tōna e maise lava i tūlanga tau Customary Land, i tōna si o tātou atunu ulo fionga malenganga whaanoa. Faftai ia o te tonua ia tonu po isa ia se si o fata tan noanga i si fo yo vai aso masina o tuna yatu ini si fo yo ala leo ia po TV fo ia i tonu New Zealand ma Australia ia sa avatu ia se vai nga fo ia tu sai fo ma tulanga ia ai mai se tulanga i Customary Land ia tonu fo ile sa auto fa fonga ile Palemene ia le asa to la ngai tulanga ia ona le fo isa la ngai nisio fai pule o fai nga malo Customary Land sa ia e vars futasi percent o ele umo Samoa ia la to mai tau to 5% o le toi o le fesili la sa fa tu to tonu o le Palemene lea ontanga o fea le fase fuluono pasene. Ia pe o le fesila na sa watu ai foi se vai nga lo sui mo tau fai wasa fai fa sa ilinga ma to o ile Matagaluega. Ia o la ai tu mau le valis fultasi. Ia ma o le foi la sa fisilingia ai foi le minsta. Ia o le taimina tali le minsta to fai ato sulu le Cedric Siusta. Ia o le asa saunoa le minsta o lo valis fultasi pasene lava ia. Ia leo whaingo ele ia o si o tatu o tunu lea e ta o ele whaaleaganu o Customary Land ia. Ma o te le toe tau whaila fu ile le whaisi si whaumtanga o leo tali whainga malo o la e tu mau ia. Ia pe o le tūlanga fu ile le sa fisilingia ia. Ia ona o le tūlanga fu ile le tali tonunga lewa ia ile mamalo si o tatu o tunu o lo e empapa au i fafo. Mai se ai New Zealand, Australia, ma Amerika. Ia batunua ia to tele ai Samoa lo la lampa pa awai. Ia o le latu tantunga wa uman whaatau e whainga malo taluai ia po le HRPP.
ia fanua I saina ia tonu ai fast food ono le nga mai le fisili le ia ole asa to Italia ile la to Winstar lo nga fa nei ma ele ia po the Ministry of Natural Resources and Environment. Natural Resources la ia la vea mai me tau whanua mai ele. Wa tu sa o mea tō tino o tātou watunu. Ia o lea lai o le tūlanga fo ile le ia wa o te lea tūla fono sa tā penaina fo le Matagaluega ai tau sanga o tea. Ina ia tau mawhai lava e malu puipuia ele ngata ia malu puipuia. Ia iai fo ise se ao ngā o ele. Fa'aleaganu ia ile atina e ina o si o tātou atunu. Ile tūlanga lea fo ile le mekau development e mo meise si se ele. Ina ia tupu pēr tama o ainga I tonu o ainga o awhioanga mai tumalo. Wa a tupu tama o ainga I ainga awhioanga mai tumalo. Ia wa tupu ai po tama o ainga o le atunu pātoa. Ia peo le nganga sa tāpena iai nisi o tūlafono ia. Ai fa mauti no fo nei tu la fono ele ai se me ai ono ia ai FANUA FA'ALEAGANUU I SAMOA I se tu langa fo le ave ai fa FANUA tu mot to sila fo ai o lo ai se committee le o le land commission ma le committee fo ila le o le van fa tu mai tato tu wai tu la fono ya tai fono ai le CJ por fa sili ya fai lau tu sia ila ia le pule ia polisi o le Matagaluega o Puna'oa Fa'alenatura ma le Siosiomaga ia mai si sui foi e tolu o le mai I le foi vai nga le fu fanua ia o le sui o le atunu ia ma le si mai le tatu famsinonga le fanua ma suafa ia I o la tula ia so ala pulea ia le tulanga le foi le o ia tar sanga ni so ainga ia fa pe o fanua le fanua tu moti ia mo mai ma fa ni fa mo ia le fanua la vatau Samoa mai le ma fai lava no to liu na fa tula I mai loa le fa vai o Samoa e to siva no lua o le tau sangana le ma fai na to liu se fanua Samoa e ave ma se fanua tu moti pe le fanua le ta o to le freehold land e mai le to tu kwasi me ava pena lo ia la watu la ngolo sa I fa bonga ya mai se taimi sa ia sia mani ma nisi foi mai peretani fa solo mai New Zealand ia pa ona va ole vai taimi sam fa ia ona fa liu ia fanua ia fanua palangi ile tulanga le freehold land ia artele ia ole watu mau ia tatu ele Samoa ia pa watu langa le sa tau fai fo inisio fai nga fa vai ma tulafon o le fa onga ina ia aval sutasi ia e ova ma le afo si o tatu tu ia lo ele tele ao ele o tele se tama o ai ro mo mai ai tulanga fo le pe ola e idol le fa onga ina ia vananga lava ia le tulanga o ai ngo ia o lo ele le ola ngalue ma le songa ia e ngau le vao ma fai ai nisi o whaatoanga ma atina e loa e mo mai se tama o ainga mo se tupi e tausi ei a inga ia me se foi tonu nu mai kalesia ia pe ole tulanga nga I le tulanga le ia tatu FANUA FA'ALEAGANUU ana pe ona whaafisili iai ai e fu ana isi o isi sa I te lea isi sa mai se ame tau FANUA mai lele I le Matagaluega lea e ui la volo iai lona mata fai oi po lana portfolio me ka environment mauti noa e malu pui le environment po le saunga le mo ia mo le ola le ma le soifua maloloina ia le malu la tunu o le silava ainga na ia mo fo e telefo ia luitau ia ma challenges po le fe ngai ma le Matagaluega ia pe o tulanga I FANUA mai le ia tasile va ngai ai lava si male ale ia o lo tau fai lava o amata o mai ia fa nga lava le tatu famsinonga le land and title po FANUA masuafa ia ina sa idiai ona ia nisi o ainga e o e vai atu se FANUA pe o tati a vo le se to o ia ina o le fa nga ia te ale o fai mai o FANUA la to ia no lo la ia le
tama fai claim fo le fanua yo fanua o ia me se atu ainga ia sa mata se ngali I masifana ya lualu o marsifu tau sanga ia mali liu le ngali ia e ola mai ia sifana ia o fai mai lo fanua lato o ia na feola ne ai fai ma manga lato tama ia fa si no tama ia o le mela le mta fai yo ila le e ave pe yo e sa ili mai e mai yo mai ia e tatu fa si no fanua maswafa ai foi tu langa ia afia ai foi fanua ia tu maoti no ia tu maoti le o le ia tangata wa le starai le alwele ia pe por fanua ai o le mea sa tu lai mai foi na vaitai ma tu foi ele tu la fono tato Samoa le sa ia le ta o le Limitation Act mai ta siva fitu lima fai nga malo foi natai o le Limitation Act la le ta siva fitu lima ya sa ia le tulanga fo le pe o itu a inga principle le follow le pe se squatters law fo le squatters ia pe ke mi lo kolongi e mi ia ku ia pe se me fo wa kwa mo ila nga ia u maro le mo ki ngore po se fu causa ngas fu limo causa nga fa ia o e nga luema pa singo fa le or fo ale ya se fa la vea ko fai kula fongo le ya nga alo la ile claim le fongo le fongo oe ya sa ifo ila nga I fongo fa penga ni sio ai fa penga lusi ai ma le lo ai ma lo ai ni ska ka sa ngo fo ai le ko na scenario le fa mukalaku ya ma uma fo ila nga ko e amen le kula fongo nga o le ko ai wa kula fonga it's more le ko nga term fo le fa nga fa peritania o le adverse possession o le to e fa ia o le to e la lo amen le kula fonga o le ko e se squatters right le se fulu lo pe su lima tau sanga no fo ya no fa le nga claim o se no le ia ai ona ai nga sa tele na a fia yo la tu ele ia o ai nga sa moa fo ta tu nga wa nga ia tu fafu yesa ili manuia mo alon fa na yoni si fo iwa e wa ku ngan wenga mangu fo ia ngan wenga fo ie a umialo kon kala ke e over masfu mo ku ko sanga o e ngan wei fa ya ka ki el fo mo a ko wa ia ni si fo e va ku lo ko mai ala ai ngal fo mo ro na pe e nga mai rola ia le a zero ai ma fa nga ma fa se fa le o ka wa ma ka ma ka e ke ala ia le wa ia o ma a fa ma na man ka ia pe alo la ko ona ia pe o ai issues I fangua foi lá ia kau free home lands o issues foi nga ku kwai ma ta si o le lua fes fulu por su tolu ele la o manga nga amenda ia le tula fono le Limitation Act o le to ia la le tula nga o le umi ke ia I fangua ia tumoti a fai wa la le skala uma fangua ila lo tanga o le tangata la ele stala ia pa wa ngar kanga kai ya me se fo o kulanga fo o aingi o suli ya o alo fo fanga e kupunga mai I le o le skala I fangu o le suafa o lai usi ai le fangu ia o mka fa I langa I lalo o le public trustee o la kulanga afo esa idea po ai kongu o ai fo o como que ia po alon fanga o le onga songa ia kaunga a ul fangua ia pe vai por la lava ia me se foi pesa I se Willy wai foi fangua pe ga fa de Willy al tua le a ul fangua ia ma ku aku sesio fanga ia pe vai a mo como que uma ia o ngai kulanga ngai issues me fa pe ngai fangua esa kula I manga vai ke minga ko ka pe ngai ko fa le ia ke lo ngi kula fangua nga ia marpui a fangua le malu le ku le nga kala fangua fa le ngu ako customary lands fa penga fo ia fanua ia tumoti o freehold lands ia apala ia le Limitation Act le e mo le nga fa alo ana fa taila o fiona le o matua I manino mama tango fietu langa pe ona e fa pa ai ma e fa so ai I le nei tu la o le afiafi tatou so ta inga
Te tasi le la o fasili o nei mai tau atu. Mawe fo lava le alo le taimi la tō. A te tonu fo i o loo nofo ai o lo o fionga mo tau mango nei a fiafia me se fo i. O whainga malo longa wā ia tiu te mawhaiva mo le aso o tai au. Ai o le... Aila. Ia tā whaatatia ese ala i tūlanga pe ona iai. Ia tūlanga lea wa e saunua mai whaasua iai. Ai, o le ata atu e fo i atu i le tūlanga o loo o wale o to e bō lava malai. Le tūlanga lea o tūlai mai iai ia le whainga malo lea sa tau avehina le fua po le sa au Samoa. I tau sanga ua mawai ma paeaiga ua mawai. Lea ua tūlai mai nei i le isi tū. Ma ua avea o le tū e angaia le malo. Ia. O le a tau tatai atu se fasili. I le tūlanga wā e ese le tāua, e ese fo le mātango fie. O le wha longlongo atu, e mai se fo le mai tau atu. I tō mai, ia mai se fo le wanga waa. E le ngate le nā. O nisi o tūlanga o komisi fo i wha le malo. Bei o na sa iai lau fionga. Tātou e fo i atu lai titono a opu whai e le malo e mai se. O le matawha ioi whaaitua mai. Te le lava o taimi lau fionga o se la fonga o lo ua whaapea o na te le ina whaalongo ina aile o se la fonga fo i e mana i e le whaalongo. I le whaapea mai lea o tangata e iona e whaapa e le taimi wa mawai. Wa uma whangua o Samoa o whaakau e le HRPP po le whaina malo o mawai. O lau fasili la wale wa e whaamanino i le nei a fiafi i a nisi o tūlanga a tonu a pele o lea le mafuaanga. Wa o ai se ala mona i nisi o tangata o lo whai e pea lea la fonga. It's tonu la o le matawha ioi wha i tū o lo angaia le malo. E mai se fo i nisi o komisi i tonu o le Palemene o lo whaapea o na iai ma involve ai lau fiong. O iai se tūlanga o lo whaapea o na tāpena iai. E ese mai wale wa i whaasoa fo i nei a fiafi ma ua mai tawina fo i wa whaatino le tūlanga lea. Lea na toe taatino ai lava e le awhianga le minista po lea fo i o lo ua avea ma minista o le MNRE po o le tūlanga pe ona iai ia tōwhinga mo po le paeaiga fo'i o lo iai le nei vaitau. Lea na toe fonga lava e le awhianga le minista o lo o iai lava ia ele ma whanua o Samoa le ai lava a masi tūlanga o lo o hawhaina ai. O le fasili la mal whaaloalo. O wani tūlanga o lo whapea ona o tō tāpena iai po mawhai fo'i ona tāpena iai le nei vaitau. E toe whaamalama mātili ai ma toe whaailua atili ai i tangata o lo whapea ona mautū pea masaunga le mu ia ele o Samoa pena tā whaasoa ai ne afiafi. Ma le nganga whaaloalo lau fionga a whaama. Ia whaaftai. O le tūlanga le iai. Ia ona o le afoi. Pei o se message fuile le sa halu ale vaitaimi o whainga pālota. Ia maluatua ma talitonu. A whaia o se pese nei, pese tae au, pese ile avai asu. Ia malua maasina o pese. Ia e whaalongolongo ia ia whaafonga fuile malu latu. Ia o peale o se mea moni. E lalo talitonunga pei o se tūlanga fuile le whapenasa ia i taimi sola. Ai o lea la e tau mata i tū atu. Po o whea la whaamauninga o tūlanga ia. Ia wa o le wa pei e pause tūlanga foile le ia wa whaingata no whai atu o au o le sui o le vaenga whai o lo o ngaia le malo. Apea ele aini whanua na whaatawa i saina. E wa whaale tonu whanua angunu, whaale angunu.
Ia e pe o tau fai foi le to e watu ia sau noanga a tai o le malo. Ia e au fia ai le fionga te mai tai Palemia. E mai se foi le fionga le minsta o fatoana o le fatoanga o le tai fono foi le o le vaenga fai o lo tai ia le malo. Ia mai se foi o ia o le wo Tingan mo mo fai atu via skon a tala ngai. whaava. Tingan mo Ia via whaava. Te i o toi backtrack ka tu la vaile. Lau sa noanga pēna i whaapa i ai. I la fionga te mai tai Palemene. ia Na iei la vaitai ni fo i na minista ai. O le Matagaluega lea MNRE le ia le fionga ia fionga na o miuta a whalea wa avea ma Palemene i le nei vaitau. A pe ia sa awa au i le tau mai tau atu. Whaamole mole ma le nganga whaaloalo. ia esa o le te mai tai Palemia. Ia le sa minsta o le Matagaluega. I le taimi fo isa o iai sa minsta mua i le paeaiga lea lona 15 mantua le paeaiga 17 nei ia le afioga foi le minsta ia faamoe tauloa le alai au loto ia uma la ia le mai le 16 ina uma le faiga palota ia minsta i loa le fioga i le safaapito ia fia me ia le Matagaluega lea o galue ai ia sa faauaua ia la ia tapenaga o tulafou faiga faavae ia ngai lava i ele le ngata i ele fa'aleaganuu ia fa'apea fo'i ia ele fo'i e tumaoti ina ia malupuipui ia ma tulaga u fa'apena ia peo ina la lea e iai le saunoaga i le tausaga lena te'a le tamaita'i Palemia ia o te iloa fo'i ona ua i luga o pena tangata failagi ma le social media ia le an saunoa manino ai ia ua lo malu pui pea o tatou ele ia i teunga nei na fai tulafono nei mantua fo ele se tulafono e pasia lo ato na mata fo na vevesi si o tatou tulafono le le restaurant o FANUA ia le Land Registration Title Registration Act Land Title nga le na vevesi tangata ono pewa le sala fatasi le FANUA saoloto ia ma le FANUA Fa'aleaganuu ia sa toi fai ai fo'i a nisi o teuteunga lua fesfululima ia o toi teuteu nga o FANUA tumooti o lea aluai le tulaga lea le stara le system nga ka o le torrent system ia o FANUA Fa'aleaganuu ia e lea i o loo fa'amaumau la lo S records ina ia fa'apena ona fe'oeoea'i ma fa'amaumauga e mai i tai i le land and title e iloa ai le igoa le FANUA Fa'aleaganuu ia ma le suafa e pulea le FANUA ai le o failana restara i lalo o le torrent system e avea ma FANUA fo e tumaoti ia pe ana fai atu ona i teuteuga o manana fai ama teuteu ia mautinoa e le ai i lava se mea e o i ai ele Samoa ona o tulafono a o taimi wai once lo implement fa'atino le tulafono ia ina fo e fito'a mapuna mai ai na isi mea le taimi na tapena ai le tulafono ia nai mea misi ma o meo caps la haiti ia fa'apena ua e fa'apena uma le ia le tele o tulafono Samoa tapena mai wai taimi tuto o tasi ai ia o mai ai fai ama amen tapena tulafono i le mana o mianga tala feangai ma le mele ua iai le o langa o Samoa ia pe o tulaga lana le ia saule 15 toe tapena le si teuteuga 17 pasia 15 ia a o iai lava ia le ioga ia fiame o loo Palemia nei ia ma minsta o loo gafa tulafono ia 15 la lena pasia i loa le tulafono le matasiva ono 5 le e fa'atatau le alienation of customary land o le ua sui i loa i le lua fe 15 ua the leasing and licensing of customary land ua ngai sa'o atu lafono i le lisi ina ia ma le fa'alaisene ina o FANUA Fa'aleaganuu ia e fai ni pisinisi ia pe fai ai se atina ia po alava me o lo manaumi ai ia pe o tulaga lana lea ia teuteuga ia atonu la o vaitaimi i tausaga le te'a le ia saunoaga lea tamaita'i Palemia ia o lo'o malu puipui apea ele Fa'aleaganuu ia i teuteuga o le tulafono lea ua lea sa
alalam sa whaiai ta mai tai Palemene. Ia o ia fu isa avea I totonu tula fono le Palemene ina ia pasia. Ia o le si tulanga foi le pe ona sauno e foi le minsta fatoanga. Ia ile tulanga foi le sa ia ta oi malelisia sa sika. Ile la tu malo le sa fai. Ia pe ia e ono se lau eka le tele o le lisi le mantua foi po ia tau sanga taruai po le mantuana le tau sanga. Se me o lua afe sifuru ono po sifuru walu le sa mo e atu pe ia sa atu fai le. Ile I tumalo le I le afo ina fionga sa sina. O se mea lua se lau lima sifuru afe I tau sanga. Ile sa ia ona asa maua. E uia ele I tu oi se fale pe sua se au wala po le ala asa mua tu pe ile lisi ina. E tu sai mai ainga. Ina ia alu le iisi po tangata lea e la arisi e fanua. E ta pena mai le atina e fai lunga fanua. Ia ia ifo ila ia inga ta pena ila lo tatu tulafon. Umaloa le lopo o le lima e tau sanga. Ele ia se atina e. Ia ua terminate lo le lisi. Elon ho inga ka umai pise mea fu le pise mea pelo. Pise mea kau faase. Ia esiliere ka penga ko lisi se sikanga kai kuwa kuloa. Ia le lima kau sanga e fua po angi menga maridi ai. Ia term se ko kongole. O le lisi le sa fai. E kuaku se lima kausanga pe kuaku se sifu kausanga se ialu le kanaka lea e anga po le lisi le anga le lisi sa ili mai se kupe fau ea ki ngai ava pe fau hotels fau mlai ka alo fau ia falenga osi mea uma ava pe nga ia uma lola ia kausanga e lea ia longo winga o le lisi er fangua ia le asa mua kupe I kai mi a koa lea ia o lala faiala o terminate ia ko e fo ia le milion nge ma ka I lo la ko ku ia ele o fa pe o alu mo ave se va ngor fa fa pe la ngarenga ko ku pe ka usanga ia sa mo ko ka I se la di mas fu afe ela o va nga ia ka fa mangi ngo le malusio ka ko ku le ka tenga e ku la fongo ia nga vai ke ia le se va nga fa pe nga e sa ulo se kupe a ko terminate ku le disi ia fa pe mai le milion nge por ka nga ku lima ka usanga ko ngia le lua se lau di mas fulu afe. Ia au mai se vai nga ele kukusa longa ka u Palemene e mai maha upe o ke anu maha upo le alawa le. Ele ai, o la ka kiki ia ka kou ele. E o kero ilola ia ke mingei le kulanga le ele lisi le sa singa. O le ar kulanga ui ai, po o terminate. Ia po fa ua wanga maua le kupe lea. A kongolesi le fia le kumaro. O e masangianga ngau mai kufa I le mota Samoa. Ia o kulanga la nga le kam fai fa mangingo ako. Ia le mai o io po o le mausali o le marupui o kaku ele. Mai kula fongo ia le vevesiengi le aku he fai meu fa kawai fongo ia sainga ma me fa penga. Ia pe o le kulanga nga e kau fa mangingo kwa ia mai se fongo ia fo Fa'aleaganu. Ha fongo ia tumooti. Ia fongo aku mo okiro I kula fongo lo di makai ngai. Ia o lea ia le kulanga fo ilele nganga ngarkanga ka o sikisengi Samoa ama fai le fa kauso fungua e manku fo ilar mele e kako a saulengi usila e o manku pe ia di mai pe e o vale lima kausa nga fai nga ngofo mau ngei ngofo markengi Samoa ai la nga ki nga me pe e nga palai fo le kongu isi sikisengi e kai pe fo a kula fongo ngi usila ia ma Australia me fa pena a mo lola le sikisengi ale al palangi dia ia nga lola fa isang kupe aro su so fangua fo le ku mo ke fa ka ia fa ka la ia le vai po ile ona fier ka we of mai agree la o le fa pe aro ko palangi e se fu afe ala ma le ona luz fu afe ia o ga me fa pena a mo wala ia fa ka lola palangi a fa iso nga fa le pe fa isa nga kinga ma ve ma nga me ko kingo ia fa ngua pure ia e fa penga fo ila le mele a palai sainga ia o siksengi e mango o sainga ia o fo makengi Samoa ia o ia lo fanga o ngai sing a fa ka o sainga se fangua fa mero ka ko o a pe fo le e fa singo lima ka ko pe a fa se sainga a fa se pa la ki po ngi usira po fe ala vai America ia ka lia no fie e ma I saula mai ka
ia se anga foi le fa bongo o ka ku kanga kai fa irong kanga ka i le kulanga le foi le e wa e o wa vai foi ia ke le fa ngo ola o ne para langi mangisi ko isi akumu ai ka ule o ia se leo foi le leo o ka ku fa singo di mai ma kulanga fa pena ia ka ulo se senga e ngo sa mo po isang sikseng inga i fa maria inga va inga yo kula fo ia o nga fa singo fa mai ia le wa ave senga fa ngua le wa ave ia e man kua voi e le kai mi fo le a ka ko ma fa le ia ka ko samo o le ia ngi usila o le Australia o America e le o ngi ka ko aku nge a le o fa i fa ngua ma fa le uma oki ma me ngo foi ia e pese me foi fa penga a fa singo di ma foi la pa la ngi mo aku ia po ma o ni po ka poliki yang ka ko sa ile fa pe ia e le se fa o le wa umoro siksengi Australia po umoro siksengi New Zealand ia o ngo fa maria inga kula fo New Zealand yung fa vola ngai ngo fo mau ma fa isa wa kinga e New Zealand e kuku sa fo elam kula fo ngo Samoa o le un fa inga ngo fo ai pa la ngi New Zealand po Australia e o fo de sai i wa e kero isi sainga mai fiki e sainga mai New Zealand ia e fo sainga mai sainga ai pa wal mea o ngai pe a ka ulo sainga ia u pe yo ka mai oi i sainga ia ai o se kulanga fo le lo wa ia vai nga mo fa ka wa ile o se mea ngai ia fo le mai kau fo ia nis kana ka mai so ngisi wa ku me causa lo mua ka Samoa ia wa fai longa kana ka fo le o mo sainga ia e le ka le sainga ai fa causa fo ku ma o ki vai sam business ai fa yo o se si ku ai na ka ia o ka ku pa dia ia pe o se ngai ko ika ia lo ngai kulanga o mea ia lo kupu ngai ia mai se ia wo ia fa stai no fiona fava mai ta watsu silia male fast lau 50 eyeballs watching ia por kalame le nei afiafi ia mai se fo i o tulanga mata mo fia male manino lo fa peona fa so mai ai lau fionga i le ali fai pule filifilia i tu malo ale i pata i tu bai lunga. Lea wa manino lava i tu langa pe ana e fola sia i nei afiafi e tu sai o mata o puta o fanua ma ele. Ia mai se ai foi o nisi o fuafuanga o lo o whapea o nā alo atu iai ia le tu malo ia awa lava le whaata mo e ina o polo kalame pe ona iai ia tulanga o whapea o na roll out tai ia tina e ale malo ia manisi fo i o fuafuanga o lo whapea o nā alo atu iai whaataitele atu ai lava i lawa fionga mo le awa noa tāua wa e au mai mo i mātou le nei afiafi. Lea lai le awa ma le whaala ala tele. Le atu atu ai le nei taini ina ia whapea ona e whamalo atu ai foi ma awatu fo i sau noanga whawhetai o waitu tonu o lo o iai manisi o sio i tu malo o lo whapea ona mai moa mai i le nei taini. Ia ma fia whea i mai fo i lawa fionga. Ai whawhtaitia le lava. Tu atu nei taimi mo sau noanga ai. Le awa man whawhtai tele lava hana mo le awa noa. Whawhtai po i le walaulia lua taunu mai whai atuai se whawhtai tanoanga. Ia o le tūlanga pe o na watuai se whamtalanga. Ia o le whamtalanga alea ia ale sui whaipule o le tumalo o ale pata i tupa i lunga. Ile o whapeo nei o se whamtalanga lea mai le mātou vaenga whai po le HRPP ia po nisi tūlanga. Ia wasi le fia fo i lo ia i lava ia taitai mai e mautofi tonu o le mātou vaenga whai. Ia pe o la tuna lo a mai ele au te lenga ia o whamtalanga ia o le nei whatatanoanga ia o manatua ia mani whatawaa. Ia o le sui whaipule o ale i pata i tupa i lunga. Ia o le fwoi whaafona fonga nisi o le mamalo si o i tu malo. Misi fo o tupu mai.
ia le maave ese o si o itu malo ale pata itu pa ilunga ia o se fatauaa na le na ma se vai ale tau sui fai pule e tamu fai whamanino ni se o tūlanga ia pe ona fisilingia le porkalame ai o le ona o le tūlanga fo ile le i se iloa ma se vai fo i taimi o tau tua ma au nai i le malo ia le tamu fai whaamatala whamanino ai tūla fono sa ta penai ia le mātou vai taimi au ngā lue wa pe o tulanga ia le avatu ai la fa te inga i le fa nga ina o fanua ia fa lenga nu yo na vatu le fa te inga le i ele o sa singa ia le pe ono se lau ia eka sa i fo le lisi fa pena i le tu malo te mai tai Palemia i vavau sa lisi ele group fo le ka o le Warwick group le i o tau si fiki bangisi o aku sa i fo le la ko lisi ngai vavau yo ke le lor pe mingei po le ar kulanga o iai po u whaamuka o ngai rei whaiase o tau a pi o kulanga e kau whaamangingo kuai o lisi ngei ia terms po ai inga vo ilele a wale ona inga ma ia mwhaaking ia o terminate ia e ku mawar whangua wa umala ku pesa ko kongi mai ngawai ke ia o le aise le sele ia a inga mar malusi o ka ko ku ai re va pe o maroko e vai mai ko mai fangua ia na ngale o mo ko ngi mai ia isi vai ngore lisi ia pe o ngai me nga langa e lo mai ka fo le pe vai ka ka ko no ku pe u fa ka ai re lo le ai mo re ku pe ale malu si o ka ko o lo ana ina ia fanua fa'aleaganuu le ia ele fa ka ia ka ko ele ia o ngole le kulanga le hana pe o nga esa ngoa i me fo o kupe ia le fo ka ua mai so fangua i fa pe o fa ka ia sainga so la ngonga fo ile le mai se ale malu si o ka ko mu le fafo i kupe ia le la fo mai ainga wa ala fo mai la kupe mai ya haru sa o lo ainga po lo ka ma po lo kinga o lo uso e po lo o finge ia po ai lava ia fa ngala ia le me ia manga o ia ainga a okupe ia au mai i paanga ma ku ia kai pe okupe mal sungami wala va ia kulanga ia o ngai ile manga ku ka ko okupe la ngai mai ava ku sa o ai i kanga ka fo ile le e ku kanga me fa penga ia isi le via fo okupe ngai au mai e so angi le malo ka penga inga o me fa le ai kulanga ia kai pera sungami ya ku sila i me fa alwe ku wa le ai ka ke fa longo i kanga kai fa fea milionga zungami ia ai pe o so u vai a o mai ai o sila ia i mesa ave milionga ni ia la ua fa ka o le nga ko ka ringan ia wa ai au wala fa opo e le nga kan ko fa le ia uma au wala sa fa le nga inga sunga o e fa isi au wala fo yu ka mai sa ri ku malo le o mako ia ri pa ka le sa ko kele nga a fa inga ia la ko soifua me ko kingo ia markele o afu o au wala ma asekale al malo falengai ia la uma ko fa le ia ki kele fu ka ringa lu fa ia ko fa fo uma wala ko fa ka fa ingi si au wala fo yuka ko fa ma wala fo so ka ia la wal kele kai le kala fa kai le sam coastal road ia ngai le inland road le ko ia so ka uma la ia kulanga nge ia wo ia uma paipa o el kise ia puranga umanga aku ngai ia misa ia le malu si ka ko lo papa au e ku i fa ia ka u fo ko wasi mai ko si sila ia ia ka u fo nganga runga e la kia mo se au wala si video ngai kas a pe ku langa fo ile le langa le a visi o fe million ia aku ngol manga ku le a ka u million o ia nga mai ro ia vesa au ai kanga o ai ngai ia ele ai o nga vai ke misa a ka u lo sa la u de vai o le anga uma le kise le mo pambuai wa asu mo i lunga le ngalu ele mo pai pasa ka kangwai e kele ale ia ngalu nga sa ko fai ai kuranga uma ngai e kwa kele fo la milion nga sa fa nga yai wa me fo nga le ala nga fai ia ni poki mo mengi ia ma ave de Palemene e ave fo ila pa anga a fa yo usila nga uma yai de milion ia po Amerika o fea lava po UNDP po ia kumu ia au mai pa
ia e fai di poki le ai fo ia i fa nga sa fa ka wai ma ai sa fa ka wai po le ki se ta fai ai pai pa ia yang mali mangingo fo le mara mala ko o ila le ai milionga ia ya la ngau le ka ke mai ka o kuai nisi fo yo le malu si ka ko ngui fa yo la ai fai mai o le nga o yo fai nga malo sa ia i po fea ya milionga ya ai ole anga fo ile ia e ke ia ku mai ia ngai a se kam ngai ki ngai ki ya eri se ku pe lo eri lo o ile ka wala kwai a fai o me nga o me mosunga e anga isa o i ku malo mo va e ngo si ka ko esa fie sungami e pe o ngai ia ku la ngai ia si o ma ko ku malo le nga kai ari pa kai ku pai lu ia fa pe fo ari pa kai ku pai la ia o le ku la ngai e ka u fa magingo kwai ia ngisi o vai na pe fo ka wei la fisiri ia o se ava ngo ka u ngi ia e fa sta e kwai le mal fa mai el sa pa kalami mai fa ma vai at foi so it's as se fisili le o au mai sta sulta au mai mo po o ma fai so tai mi se I tali mai ai fa mo mole e fa ma nia se community so le mi sela na fa tinoina fa mo mole se komiti su a New Zealand o le mi sela o le misela ia o e fa malulu atu le fesili lea ia a fai o le anga I mai le misela ia ona o te le inga lua ia mangul kai minga o le fai ia pisinisi o le ko ngalo malo ia e ia o kilo pe ai kulanga ia fo lele ia I le mkanga lue ngalo ngafa ma le misela pe o mkanga lue ngasoi fo malo loinga ia po a fo I fa mo bongo ma kulanga nga iai ma me un fa pe nga igual kulanga elanga ile mafaingo ukali o ile le pongi sai se me ora fisi mai se au kile I fai kause di poki ya me se foi po angi me o iai a o kulanga ia pe e ka wa e fu sa nga du e kongo o mkanga duenga ma fa la o nga ia sa nga fa ma ka ko misela ma ya me se ore faingo fu fuanga yo fea le va nga le a mi ka bilo ai ka ko team sia sa fa nga solo nen ka pungi ai mo le lua e pe ko lua so Samoa ai o uma se fa nga solo kui o le misela ia wa o keren ku ku ai ngai e nga I fa mai ia uma nge ai ngai masinga ia sa fa nga so o la ai fai ka o ku ngal teida ia e kai nga uma ka nga ka o la ai pure ka nga kai ai fia lua fai kui ia se o mala a fia mamali wa misela ia ku ia malo pa pe ia le o mari mai ai a pe o menga o pe lo fa malo sia ka pungi uma nga luenga mo Samoa ya e o uma le au fainga luenga e man ko foi o ke minga e le ngol au fainga luenga so I fo mara ro inga sa fa ki ngoa o ke ki a le public servants a ko a le sa nga lue fa kasi ai kai la wai la ko lo ko mo ka nga luenga o la ko nge lo ngafa ma le mo ka fa yoi ka nga luenga ro so I fo mara ro inga ya ko kele o public servants I ola ko ia sa assist sa fe so angi fa kingo ya le fuanga ia pe o kulanga nga va veinga na swinga malia me I o faile kulanga le I wa pe o nga silafia ia o le sio ka ko ngo e le ma fainga fa ma sia ku kula fonga e pula kan kai ale fia wa fa no kui ia ngo fo fa ir fa ia si nga vela a wa ku misela ia le fainga fa ku misela alo fa so ese o ke so a ku ji so nga la ngai kuia ya alua kwa misera alua kwa ma fiai ya ele mfainga fika ko a poranga me ka fai ya fa malo sia fai kui ya ma pui ya ole langa mo lunga lo pasenge sa mo ko kikia uma lei ka kui ya ole wa uma ko amale mare a fia ngor misela le sa fia sio ka ko ya pe o se so ngi kule a fa marulu kwai I le afionga foi por eso suma o le sa fisili mai ia ele o ia se fa bonga mai o io mo ki mai kia a o sio nga vai nga so fa ka wa ia ka war manga le malo sa fa kingo ma me fa pena ia inga ia fa pe ai o fa ki kia ia afianga mi sela ia mai so fu mai mau ia sio ka ko mu ka wala ku live so angi ia nga mai fo ia ku fa fo pa e fa kingo ia wala uma ia ma fa ka uma mai vai la au ia kurang fa penga
Mangko vai hana a kau le midionga e isi paanga. E re sau se kingo i kupe. E la umai mo meo vai la au mo meo nga ia a le kau nga pe mai ia midionga le mako Donated in sosoa. kind. Ia. Pa peare o ka kou ia. E o la ua mai midionga le malo. Ia e le lopo o fea e ko ulu mai runga lang ia vai la au kulanga ia. A fai o pusa vai la au umai midionga le kau. Ia nga umai lo la ia o mela nga le kau e in kind. A ele o se kingo i kupe fo. Na mo ka ko fa longo lo midionga ma midionga ia malesi midionga. Pa wan mela o kilo fu a fo ile le ka ko o se lengi. Ya ele lo o mea umange. Ya fi a fa yo ka vale e fi ka vale nga umai e fa ka bo le misela ia e angu fo se midionga. Ia o kulanga nga. Ya ape yo kulanga e fo le ia mangingo le malo si o ka ko kulanga gei. Kele fo pa anga ele se kingo i kupe au mai. E au mai a seka o mea ko kingo. A o le value nga ya kele au mea nga e ova kumo le midionga ya pe aka 1 midionga pe o se kupe mas amount fo le lua. O pe pese ka ko kumu. Yo se me fia ka kumu o ka mo se midionga. Ya ka nganga kele fo isfar ko nga ya le kai o se midionga. Ya api ka ule ka ua ele malu si o ka ko kumu api ma ya kumu ya mo mai ya kai fia midionga. Ya ole o se sosoangi ma se vai sili tu ina mai nga fa'aloalo fa'afetai Sa'alau saumaga lena e fa'asoa mai nei. Ai o le to'atele o nisi o tātou fa'apea le aka o le milionga lona winga e palasi atu le tino i tupe miliona tāla. Ia ai le lua. Lei o le tele o isi a foa ai mafisosoani. Ia se ilunga kau ki e whaia le pese fo ile aka mai ki e no cash. Ai whaonga ai the in kind. Ia lau fionga whaava le ali I whai pule filia. Le toa whai pule filia. Ia. Ia o mea nga ide o langa kai pi o ma koi kua. O aso ia e ke alu lo kua oi e au mai le masima e wha masima le ko niu. Ia pe fole la mai masima. Sa o le le. Ele anga le o se mea le au mai. Ai waku la ai fai mai le ai ngari se masima ai ku waku e ke o se kupe ke au fa kon masima. Se mo kua. Ai pe fole le au mai le me fai kingo. E pe fole mai le mai kau ka ko ngi sa mo e se value. Waku ale se masima ku mai se wakala ya fa ko se masima fa masima ko le ko me ai. Ya mo ka fia le lo au mai le wakala. Ya mai le masima ka nganga o la wef le wakala le ko sa mo se poko I masima fa masima ya la ka me ai. Ya te fole le se me a fole le se value. Ya le lo e kusa mo wakala le o ke lo se ko nga mentality va pe nga le ai e kupunga mai me le aka lo midionga o la ke un te la ko per me le ai ko man ko e kai pe o ke minge yo ka ka vale la lo pe di maka vale pe o mo ya wa lo midionga ya pai la o e me ko yo me ko ai mo ka ra duenga yo ka vale fui mu yo po ka vale leo yo ka vale farmai ele foi sa ku fangi ya ambulance ya sa mai ya pangi me fa pe ya le we fangi me pe 4 milion ya le pe aku foi ku malo lo ku fai e ko fu farmai ma ambulance e pe ele o foi le no te kanaka o le mele e o mo milion ai fai ka milion le mele o lo an a pe ora ku ya le kupe ya o me le kupe ave I ku malo farmai ai le lo o le ambulance le ora ia o vai nga o ko mai I milionga ia nga mai le sosoagi le se senga le o le cash ia mal in kind pe o le o fa ngingo ngar kula ia mo si la fia le malu sio ka ko o lo fingu mia I kula nga ia ko fo menga le ala nga fa se a masai mai ia o fe milionga ia ka ia wala nga fa pe o milionga ka o mai fea ya le lo ia o ase ka uma ia wa ilalo mo ka ngaluenga man malo ia o mea uma ia sa fa ia fisosoangi ngai makupe ia sa mai ka kupa ana ia angela I malingai kai mi ana ia pilo ia o fisi umi o ka fa ka nuanga
a se vaenga ka ua lea e vaku ai ia se whaafikai kele le whaafonga si o kākou akungo. Mai se fo'i le pa ia ma le malu o Samoa lo alala mpapa o New Zealand lava ia ua o ngā lea ia le pokalame lea. Ia o le ka ua fo ngi whakaganuanga ia e wako fu so mākou vai mo so mākou whakauwa. E kai mi fo'i o ngā lui kongo le malo e whaafuenga ma le kāpenganga fo'i. Ia o ngisi o kulafongo mai se o ngisi o whainga whaavai. Ia mafuafuanga roanu mau. Ia kako whainga malo fu isa ia ngā vai kaimi. Ai ia kalkung ia ia se kaukai maka pala ako. Ia o le asa ufafonga Samoa o le ase upu o sasi. Ia po se kala foi o le kaukamari impa o papa. Ia ila ufafonga ia malu ave fali. Fa mangalo mai le fai pule o ale pakai kupa i lunga. Ia wa e fa mo lava i le kua. Ia o longa pa ia e fa ako inga ia kako tinga ngaro maloko. Ia mai se foi ia o upu ia ma fa mkalanga ufai ako. Ia ele ai se nganga alua makulang fa penga ia e fa ongo a fia ai ia se finga ngalo sesi ia o kulanga o le ka fa fa bingo ia fa fonga si o ka ko ia e kulanga o mele sa ai ia me se kulanga o le ia ngei le ka ko penga malo mar ka ko anga iluma ele o ia se kulanga fo le fa singo lima au le meo ka fa bingo kulanga sa ngai mai ai. Ia me se foi o kapenganga o kulafongo ia mafuafuanga sa ngai mai ai si o ka kuakungu ia whainga maro foi o ngai ia ai whaftai tele le whafonga mai ia ka ua foi le ngei kula ia koe whapai kuai si o i kumaro ia i le taku whafonga anga ia me se foi o kulangai i ngai uu ia o si o mako i kumaro ia o lalo mangu ia me se foi ia mai loa maukongia ia lava lea i le yonga kuia kua whaangofu o whan kua ia fuakanga wharfioli e maupu ia me se foi la ua swafa ia ko masale au mua ia si o foi vai loa ia malu le South Kalai se foi le au mawaenga ma le whalilima ia lal malai se foi kua ia kolmosu sa le ali me se foi ile sang komplikere si o u komia wale ie kambol malo se foi ile so di ima ai mo pa ia ki o esa lo faka ia ole se fa kalanga le mas ka u fainga foi ai ka u makuska ko sa ia fa fonga nga si o ka ko ku lo ala papa o fa foi i New Zealand ia ka wala ku ngei po kalame le wa u mai le vala udia ia o le mga kumulunga lava ia o lo ia ile anga ngole kua e kau whaapulang whamingo ia mai wa koe foi le anga whaafkai ia i kau langa soifua uma asi o ka koe kumalo sa la lau kala ingol kala lei ia meise ia so se vai fe au o finga uma le kua ia o lo mo mai ngei fa sa launga le anga whaaftai foi la o ko ngaluenga mla o ko kalo ia lo fa pengai o maguia ia ka ko aku ia mai se foi ko fai na malu ia mau mako kangaka ia lo fangia ku ko nga ornge ia fiafi ia o fai na malu longa si o ka ko ngi Samoa ia mai se o ko lo ala lai fafo ia maguia foi po kalame ana ia ako ko felo ai se aso ia anga leile ko ka ko elo ai ia i maguia mai so ko bawa ia so ia Atitele i lau fionga i le tofi filfilia mai le tu malo ali bata i tu pai lunga mo le avanoa tāua o whaapea o na au maia ia o whaapea foi o na whaavanoa ina mai lau fionga mo le polkalame o le nea fiafi TAUAFIAFI ma le LOABAY ia ai Ia le manatu, le a tātou wō sina tātou tama i break po lava lea. Ia, a tātou tā lia ai, le isia tātou mā lona lua o le nei afiafi. Whaaftai te le lava, le mafuta mai, i le pa ia mal mamalo si tātou atunu.
Whātou whawha soifuaina fo I lau fionga whaawa mole nei taimi o le afiafi. Manu te leina lava taualumanga o le afiangai ai ma lau fionga e meise foi. Ia o tiute whaitu malo. Ia mo tiute foi whaitu angai. I le nei vai asu. Tau whawha soifuaina. Ia, soifuia. Whātou. Sick with it. Please on the track, Sick with it. Please on the track,
Te whatalofa atu malanga whaaloalo i le nei taimi o le afiafi ina ua iai le tātou taimi ua toe se 4 minute ona taina leo li tūlai iwa iai mātou i New Zealand nei. Pea na iai le whaopoponga o le tātou polokalame o afiafi o aso Gafua. Ia, whapena fo i māso lulu. Ai meise ai o asfaraile. Ia matoi recap atu le sa TAUAFIAFI ma le LOABAY. Whaataitea le lava le mafuta mai. Thea lava se tafa o le nei ke lope lo whapea na e maua mai ai. Ia tātou whaasalaunga. Ia po le tātou polokalame fo i le nei afiafi. Whaafetai momoli atuai ma le anganga whaaloalo. Ono lo o tau mafuta mai. Ia mātango fie ia nisi o tūlanga pei o na pae iai le saunoanga e maise foi o le whaasoa mai le afionga le li whaipule o le tūmalo a le bata i tūpā i lunga. O le tūmalo le a le bata i tūpā i lunga o lo o awhia ai le alalawhanga o lalamanu whapena foi ma le alalawhanga o vai loa i a le bata. Ia, ai maise foi o lutongia i a le bata. O mori atuai le whamalo ma le whaaftai i le tāpua inga foi a le tūmalo. Ia, ai maise foi le afionga le li whaipule. Mo le taimi tā ua whapea o na whaavanoa ina mai. Se i tātou whaatala noa ai ia tūlanga. A wamolo sila fia o tātou polokalame nei. Pei o na whaasoa atu taimi wa mawai o lo whapea o na awina atu i au ki lani i New Zealand nei. A iei le whamoe e le ngata o issues e patino ia i tātou Samoa ma Pasifika i tono o New Zealand. Ia, po Aotearoa foi. Ia e maise foi e tātou te susu e pea le whaamalama ma to e te pātu i Samoa lo tātou atu nu tofi na whapea o na tātou wola na soifuane ai le toa teleo i tātou ai tātou te leitu ua Samoa ma whai malanga mai i atu nu o lo o whapea na au mawai. Le nei la afiafi o le isia tātou malo sa whapea o na whatino se fisota inga i ama awata fo iei le wala awa le tātou polokalame ina e whapea na mafuta mai o le sunga ia Reverend Anetere'a sao. Ia, tatono lo toi po lava mala e maise i tātou lo o whapea na alala ma papa au i tatono New Zealand nei. Wa toi o seanga pe amali to e lua pe tolu vai aso. Ona tātou whaatino lea o tūlanga o lo iai whai ngā filifilina wha ai po o tonu o pūlenga ai i tonu o New Zealand nei. Lea wata ua o local government elections po o local council elections. Lea o lo o iai le whaatapenanga i ni e whatino lea whaamoemoe i le vāo lea se fulu ma le ono o se tema. Whaapea ma le aso valu o ki tōpa le tausanga nei. Ia, wai pei o na silafia o lea lava le tūlanga e masani o na whaatino a o lumana iai le tausanga pei o na iai le tāpenanga a le atunu o New Zealand nei ia awala lato o whai ngā pālo te tele o lo alu atu iai mo le tausanga o lo lumana iai le lua awhi lua sifu maltoro. Tā wai o le tūlanga a wā o whai ngā filifilinga ia i tonu o pūlenga a ai po o local council bodies, ia local council, po o community boards foi, o lo o lato whaatamu ea, ia ma whaafoeina ia tūlanga o pūlenga o a ai, i vaenga taitasi o le atunu. Wai pe se i o lato wia, o lo whaapea o na ngafa matūlanga wha ia e bei o le mita ina o le swavai, water rates, le ngata ina o land rates, ia le ngata ina o tūlanga pe o na iai, ia Siosiomaga i tono a aite ta siro whapea o na au mawai, si o tātou atunu. O le census po o le tusingai mua, talwai nei lava na whaatino i nei New Zealand. Le nasa whaamawina ai, wasilia ma le 3 miliona le whaitau a whai
o tangata anu o New Zealand po I lātou foi e au mau I New Zealand. O le tulanga lai mata inai, ona o le silinga ma le 5 se la wafi o le nanu mira, o tangata anu o Pasifika na, o lo whapeona au mau, malala I tonu o New Zealand nei. Ai o le isi fo I tulanga e mata inai, fe mai o le silinga ma le afa, o le whainu mira na 5 se la wafi o tangata Pasifika, I tonu o New Zealand, o tangata Samoa ia. O lo whapeo na au mau, ma po o lala ma papa au, I tonu o New Zealand nei. Ai o le tele lava o le nā whainumira, o tātou tangata o lo whapea o nā lala, I a ai tele pe o na iai I a Aukilani, Wellingtoni, I a Makalai Stiti. Tātou lava ia e iai le manatu, e tā ua lava lo tātou lango ina, o nai o tātou tangata anu o ai mai se foi o ta mālii, o si o tātou ngatunu, o lo whapea o na saili mālo, ia a wā lava tūlanga, ina ia mawhai o na Yesu tātou leo, mō tangata atu motu le Pasifika, ia mai se foi nai o tātou tangata Samoa, lo whapea o na lala ma papa ao, I nei atunu o lo whapea o na tātou wai. Le nale tūlanga sa whapeona tāpena atu I le tātou polokalame ina ia mau ai se sota ina ma le sunga ia Anetere'a I le nei FANUA ia ai peita iane mai tau atu o loo whai lava sipisi o le sunga ia Anetere'a sao. Talitonu e whai aso le atua se aso le neiva yaso I isi a tātou polokalame I tono le neiva yaso. Talitonu le whapea o na whaavanoa mai ai se taimi o le sui whaolioli, o lo whapea o na tāpena atu, nā te whina wina, ia se tasi o awanoa, e mawhai o na ia nofo I ai, le nofoa as a community board member, mō le ai o WAINUIOMATA I te tono o Lower Hearts I Wellingtoni. Ia, a wai le ngata o local council elections, ai whapena foi o na whai ai le swinga o community boards o lo whapeo na lātou ai aina ma lātou whafoe ina ia tūlanga o malawa tau pulenga o ai ia e pei o tūlanga whea ia o hai au ina le lapisi e pe whawhia o I le vai aso o na au ina le lapisi sono le ai ma le ai se tūlo ia ai o tūlanga o malawa le nā lea o lo o nafa ma le vaenga lia, o lo lātou whaafoe ina, le vaenga lia o lo o iai foi I community boards I le tele o isi a ai, o lo whapena to a tele na I o tātou tangata o lo au mawai. Beila o na whailoa atu tātou whaasoa o le nea fiafi, talwai o na ua le o ngā tasi le futia ma le umele tu sai o tā pedanga sa whapea na sa mea ti le nea fiafi, ina ia mawhai o na awai mai ai, ia le sui whaolioli, o stasu tamali o le siu tātou atunu o e lala, I te tono le ai o WAINUIOMATA I Lower Hearts I Wellingtoni, ia le sunga ia Anetere'a sao. Ni e whapeana tātou whaasoa mai ia, I se tūlanga fo I lo ia na tāpenanga, ia e maiste foi, o le a se tūlanga o lona whaamoe ia ini whasoa soani tāua. O loo mawhai, be mawhai foi. O na whasoani atu ai, le community board a WAINUIOMATA, mō le toa tele o le mamalu si tātou atunu, o loo whapea o na alala ma papa a au, I te tonu o lea vaenga ai, I te tonu o Wellingtoni. Ia, ai o tele I tu ua la le mea nei, ma tātou tau mawai foi. Tale tonu o le aso, o le isi tātou polokalame, I le aso lulu, o le atu e mawai foi, se isi o whapoponga, ia, po ni highlights foi, mai sota inga o lo whaatinoina, ia ma le awhionga le taitai o le itua ngai, ia ai mai se ai foi o le isi tātou mālo, lea o le awha amautu mai, ia lona avanoa, I le awhiawhi o le aso lulu, tātou te whaasoa ai.
Tuli matai pea lungo le tu lau a le LOABAY LGN online. Ia a wai tutonu o inao le afa peona fa asoa atuai ma fa mautu atuai. Ia le isi a tātou malo o loo fuafuaina. E tātou te whaatalanua ma tātou whaasoa whaatasi mai ia i le afiafi o le aso lulu o loo lumana i nei. Ia, ai o te le tuua fo ilale mea nei awane i ngalo bei ona amata whaasoa atuai le vai aso o tuanai. Tasi le nao tūlanga tā ua lava ke ofo ai e misia. Le awhatinoina ia le tātou se i le nā. I le aso toa i le aso se fulu ma le fito se te malua afe lua se fulu ma le lua. Sorry, le whata o mai tau atu i se la waso nai tu waina. Ka wang whain whaasala fo le kengi whai live la ko ia o kau ofa fo i se o ngā aso lai kua koe inga. Ia. So ia ia pau lava o mātou i nei. Ai o le nā le tūlanga iai fo i se taimi le o toi mamau i le isi a tātou so ta inga. Le a whaapeo na tu o whaatasia o mai i a numera telefoni a i lato ia po o komiti fo i lo ngafa ma le whaatinoina po o le saolina po le whaatawina o pepa lulu o le tātou lulu le nā. Pa peo na whaasoa atu i taimi wa mawai. Wata e kalona whaailonga mua mua au ane e misia ai maise ai o le tele se fulu ma le tasi le alpha inga o isi cash prices. More cash prices e le in kind. Yeah, lona winga. Something that should not be missed out on. It's tau lava o na whaatinoina. It's tau lava o na whaatau. Ia sau pe palulu. Ia wai pe o na sao ai. Ia nganga tamai te maasani na whaitai mi whaapea. You've got to be in it to win it. Le mawhainga e maua se whaayonga. Ia pe a whai e kele halu fo e te tau vam whaatau tau pepa. Ia, le tasi la nao tūlanga, le a whapea o na tātou whaasoa fo iai, i le tātou porkalame, o le aso lulo lo lumana i nei, le aso se fulma le fitu o au kuso, lua afe, lua se fulma le lua. Ai mo le nei taimi, manatu o le a whaamai, ai i le tātou porkalame le nei afiafi, taluai, o le o toe mau lava se so ta inga ma le tātou Malaysia tātou malo le ana fuafua ai so ta i mai le nei afiafi ai mo moli te le atu le whaamalo ma le whaaftai mai le tātou polkalame o le nei afiafi tau afiafi ma le LOABAY mo le mafuta mai mo moli atu foi i whaamanuianga a le tātou polkalame mo i latou o malava le nasa whaapea o na whaamanatuina o lātou aso soifua i le nei aso le aso se fulma le lima o au kuso lua afe lua se fulma le lua. Tā losia i le anga leo le atua e whaapea na o tau maua mai e le nei aso. Ma sa whaapea whana o tau maua mai e le nei aso i le manuia ma le fia fia. Ole oli oli e maua mai le tātou matai sisi e se le langi. Ia, ai mo le nei taimi, mai lau nei tangata, hena sila wa anai, whaafetai, whaafetai lava le mafuta mai, lea le a tātou tau mawai, e se tasi le nei o musika, mai anastangango. Ia, ina ia whaapea o na walofa atuai, whaafetai tele atuai, mo o tau o malava, mo mapaanga le tātou polkalame nei, whaafetai le mafuta mai le nei afiafi. Tō whaasoifuaina.
elengalo atu oe ilo uloto susi balea oloulu ia te oele losa la fua matala se mea afaingata se mafutana ai motusia Lunga a eto esa